lahkusime hotellist ja nüüd liigume enda pakkidega ja kottidega linna poole bussijaama. 4 kilomeetrit on minna. Loodame, et näeme kuskil mootorrattataksot, saab hüpata peale. Vaatame. Let's walk, maybe then we see something when it's arriving. How are you? Any comments? No. Quiet. I'm good. Good. Shit. Yeah. Ah, nice. See on see eilne pood, kus me käisime. We didn't bring back the bottles. We need to bring it. Siin tehakse puutööd, uksi, käsitsi teevad. Väga professionaalne värk paistab olevat. Kott on päris raske, ikka see raskem kui siia tulles. Is it hard to walk? Really? Yeah. Oh, you're so weak. Keegi puhkab sinna. Especially you have a lot of stuff. I mean, your bag is pretty... Heavy, yeah. Okay. Yeah. Seal saab süüa. Vaatame. Ma ei näe ühtegi tricyclit. Tricycle on siis mootorrattas, millel on ehitatud külgkorv või laadne asjandus, kuhu saab päris palju inimesi istuda, ma arvan, mingi 4 inimest vabalt. Vaatame. Loodame leida üles tricycli. Meil on üks koer ka. Loodame, et ei hammusta. Palav on, ma arvan, et 30 kraadi õues sooja praegu varjus, päikse käes. Dalawa kami. Only one. How much? Asa sila? Where you go, sir? Maal pool bus station. Police station? Bus. Bus station? Yeah. Okay, 100 there. One One more. Okay, it's good. Okay. Yeah. Dito, ma'am. Okay. Wait, second. No? Yep, ready. You ride taxi? Taxi? Yes. No. Thank you. Only bus? Yeah, bus. Buss ootab siin juba. Thank you. Ayaw po, Thank you. Thank you, sir. Thank you. Ma'am.
nii, buss on ka siin ees. Lähme sellega. We go this. Ah? I don't know. Aircon or? Kailan mo na? Okay na siguro to? Okay na, hinahin. Okay, let's go. Igatahes tuleb kuum sõit sinna. Väga kuum sõit. Nice. Nüüd meil on vähemalt siin mingi õhk ka sees. Igatahes on. Kliimad siin bussis ei ole. See tuleb kuum sõit. You feel hot? Higi jookseb täiega. Ei kujuta ette kaua siin koha peal seisame, enne kui see buss liikuma hakkab, et siin mingi tuulutus tekiks. Ülipalav on. Nagu saunas oleks. Yeah, it's feel. But we didn't buy water at all. Maybe they make breaks. Hakkasime liigume. Jah, see on tricycle seal. Nüüd tuleb 3-tunnine sõit Sebusse. Tea, palju pilet isegi maksab. Like one and this bag, this big bag, and other and this camera. And then they riding so fast. Yeah, it's riding so fast. Ma räägin seda, et mootorrattasõit oli päris siuke raske. Tegelikult ei olnud raske, aga jah, siuke oli huvitav. Bussis on nagu rahvas, turiste ei paista olevat väga palju, aga muidu nagu on inimesi. Aga võib-olla on turistid, aga lihtsalt teistest Aasia riikidest. Ei tea. At least we have big this. Üks pilet oli 3 euro. Et jah, seekord siis ilma kliimata bussiga on eur soodsam. Ma ei tea, väiksem buss ka äkki sõidab kiiremini. Eks ole näha. Aga see bussisõit on kõike muud kui sujuv. Kohutav võiks isegi öelda. See, kuidas ta sõidab ja see bussi olukord tundub olevat nii persis. Amortisatsioon ja kõik asjad on kätti sinna. Nüüd tuli mingi vahepeatus siin bussile. Lähme käime vaatama, ostame mingit joogikraami. Kurk kuivab ja sõit on pikk. Seal paistab tualett olevat.
siit äkki saab juua vette. You want some snack too? No, no thank you. May tubig po kayo. Ano po? Juice. Not po juice. Ah? Masya iba po juice. Yeah. Tika tara. Isa po juice. Ilang tubig? Dalawa na. Dalawang ganito. Tapos Para ba kayo bugnaw, ma'am? Dili pa kayo. Awa, hindi pa malamig. okay lang po. Dalawa. Kasi pagka it's not cold. It's okay, what we can do. Can you put it there? What else? What is this? Buko juice. Coconut juice. Mm. Mm. Друзья, oh, actually I want this. Dalawa po. Ay, dalawa. Yeah. We don't want to go toilet. No. See on siis kliimaga buss. Snäkid ostetud ja nüüd võib tagasi bussi minna küpsema. Siuke väike buss on meil. Siin on suurem. Ah? Maybe we drink this first and I can throw away. Let's stay there. You want to drink that? I don't want anymore. Is that coconut inside? Hmm? Is that coconut inside? I don't know what this is. I think. Finish. Ja nüüd võib tagasi bussi minna. Mm. Busse tuleb siin päris korralikult juurde, jälle üks buss pargib. Siin on, saab pirukeid asju osta, mingi kohvik, saab ilmselt sooja toitu ka süüa. Give me that Eritesa. This alcohol. What I spray in my hand. Yeah. Okay, thank you. Kõige kohutavam bussisõit, mis ma üldse olen kogenud. Tal paistab väga naljakas alavat. Ma ei tea, võib-olla rattad tulevad kõvasti alt ära.
päris veits, mis siin toimub. Teen teile korterituuri, mida saab Filipiinidel 17 euriga Cebu linnas. Igatahes jah, siuke uksest sisenemine on kaardiga. Üks suur korter. Uks on natuke veider, et siin on mingi penoplasti tükid pandud vahele. Igatahes mingi telefon on siin. Suur kapp. Aken on ka isegi. Mis siin vaadata saaks, koridori saab vaadata. Siuke huvitav kapikene, asjad meie omad. Laud, söögi oma, 2 pehmet tooli. Väike diivanikene, laud, et mugavalt tunda ennast. Mis meil veel on? Köök jah. Ahi on isegi sinna, mis on Aasia puhul üsna eriline värk, et pole nagu näinud veel ahjuga korterit siin. Nii, kapis on ka mingid nõudek ja mingid asjad, eks ta nagu kulunud on natukene, aga samas korter ma mõtlen, aga samas nagu ei ole viga ka. 17 euriga saadud. And what you doing here? Küpsetab riisi. Siuke kööginurk on sinna. Külmik, tualett, dušš. Föön on ka isegi. Nii hästi isegi kantakse hoolt, et hambari ja hambapasta. Seep ja dušikeel. WC-pott on ka isegi pandud. Vaadake, mis asi siin on. Massaaži dušš. Natuke kõrgele vaadake. Kui kõrgel see on. Ma ei tea, kuidas see peaks siis peamassaaži tegema. Okei. Ega siis siuke asi on ka siin. Gaasipliit. Okei. Mikrouun. Siin on siuke riiulite sektsioon pandud, et eraldaks mingi toa ära, et natukene tekiks mingi teistsugune tunnetuse. Voodi, magamise, öökapp, kliima, suur telekas. Ja, juhtmed sinna, lamp, mis siin veel huvitavat on. Vaata, vaadeke aknast. Ja, vaade on siukene meil. Ma ei tea, 17 euri ikkagi. Pole nagu paha. Midagi oli siin ka veel. Ja, siin on rõdu. Saab pesu pesta. Boiler vist. Gaasivaloon. Ja. Ma ei tea. Mis te arvate? 17 euri. Üks öö. Pole paha. Vaata, you need help. Why is it like it's supposed to be here, not here? Veeta. Me ei tea, kuidas seda kasutada. See? Or maybe it's taking something. I don't know. Okay, maybe it's Maybe it's wait.
wait, how it's working. Actually, I don't know. It's okay. Let's see. No idea. aga mina istun siia diivani peale maha ja selline oli väike korterituur Filipiinidel Cebu linnas.